Diolch yn fawr am eich ymuno â mi ar fy egwyl amser cinio. Fan yma mae gyda mi fy diod sydd yn disgled. Fan yma, iechyd da. Ac hefyd mae gyda mi brechdan marmite. Dwi'n gobeithio mae gyda chi eich diod a bwyd hefyd. Mae'r fformat y fideo hwn fath newydd o'r fideo yn fy sianel. Mae'n yn gyfres newydd sydd yn galw sgwrs. A dyna'r amcan yr cyfres hynny. I sgwrsio yn ysgyfan am rhywbeth yn yr iaith. Achos pan oeddwn ni'n yn gwneud y cyfresu eraill, enghraifft yn y gyfres iaith neu cyfres crefydd, oeddwn ni'n yn amcan i canolbwyntio ar y pwnc ac i thrododi y bethau yn ychydig yn fwy dwfn. Ond yn y fideoedd yn y gyfres hwn, dwi'n eisiau y fideo i fod yn ychydig yn fwy hamddenol. Os ydw i yn eisiau i archwilio ar y pynciau yn ychydig yn fwy dwfn, dwi'n yn gallu yn gwneud fideo arbennig ar gyfer ei, enghraifft yn yr cyfres rydw i'n wedi ei chyfreslwyd yn eisoes. Jyst i'w dweud yn ar, dwi'n ffindio ar blas yr brechdan marmite mor hyfryd. Dwi'n wedi anghofio y blas achos dwi'n ddim yn wedi ei bwyta brechdan marmite ers degawdau, ers fy blantyntod. Ond yn y dyddiau diweddarach yn unig, dwi'n wedi yn dod yn ôl i'r bwyd yma, brechdan marmite, ac dwi'n yn gwerthfawrogi fe, y blas. Achos mae brechdan gyda'r blas y gymysgiad o'r menyn ac hefyd o'r marmite, mae'r blas yn hallt iawn yn dydy, ond mae'r hallta yn tyn fel y hallta yn y brechdan bacon. Felly, dyna y rheswm pam ydw i'n hoffi y brechdan marmite, achos mae'n tebyg yn blas i brechdan bacon. Os ydych chi'n hoffi brechdan bacon, felly dwi'n argymell y brechdan marmite hefyd. Achos heddiw yw dydd Llun, fy dydd yn prydio ar y cyfnod y Pentecost. Rheol ar gyfer fy ympryddiad ar y cyfnod y Pentecost yw, dwi ddim yn caniatáu i ddefnyddio unrhyw fath o periant heblaw y tegell i paratoi bwyd neu diodydd. Felly, dwi'n wedi dod yn ôl i'r brechdan syml ac dwi'n wedi dod yn ôl i'r blas hyfryd o'r brechdan marmite. Dwi'n eisiau i wneud yr amrydiad hwn i paratoi fy hunain yn y patrwm ar gyfer grawys flwyddyn nesaf. Felly, dwi'n dilyn y patrwm o dyddiau amrydiad ar yr dyddiau dydd Llun, dydd Mercher, dydd Gwener, dydd Sadwrn, ac hefyd y dyddiau dathliad a dydd Sul. Os dwi'n gallu disgyblu fy hunain yn y patrwm yma, dwi'n meddwl fydd yr grawys yn y patrwm yma yn fwy haws y flwyddyn nesaf. Ac os ydych chi'n gofyn pam ydw i'n eisiau i gwneud hynny i ymfrydio, wel, yr ateb yw i gorchfygu y chwantau yn fy ngwrdd, yn fy gnawd, yn fy ymladd yn erbyn Satan ac erbyn diawlod sydd yn wastad yn fy demtio i drwy'r teimladau y corff i dilyn fy chwantau y corff. Os dwi'n gallu i orchfygu y chwantau fy ngwrdd, felly dwi'n gallu gorchfygu yr temptasiwn eraill hefyd yn fwy hawdd. Wel, ymlaen gyda'r fideo hwn, y cynllun cyfres hwn yw yn pob
fideo, dwi'n eisiau i dilyn yr un patrwm, sef i crybwll geiriau yn y dechreuad gyda'r pob un gair yn cynrychioli y pwnc dwi'n eisiau i traddodi yn ysgyfan yn y fideo. Ac hefyd, fel yma, yn pob fideo, fydd darllun ar fy ochr, ac os da chi'n yn achos hyd at y diwedd, byddaf yn esbonio yr enw yr artist hefyd. Ac hefyd y teitl yr darllun hefyd. Wel, yn y fideo hwn, beth yw yr geiriau, pynciau? Wel, heddiw, y 5 gair yw solitêr, darllen, Blodwen, fformat a llais. A dwi'n fynd i traddodi ynglyn bob un yn y fideo hwn. I dechrau gyda'r gair solitêr, os ydych chi wedi gweld fy'r fideo eraill, dwi'n wedi dyfeisio game gair solitêr, stori, lle dwi'n traddodi stori sydd yn cynnwys gair yn dilyn yr trefn yr Ecuador. Ond dwi'n wedi dyfeisio ffyrdd arall o'r game gair solitêr, ac efo os dwi'n yn gwneud bethau fel ymarfer corff, mae'n eithriadol yn defnyddiol i chwarae y game gair solitêr byr dwi'n yn galw ei. Yn hytrach na jyst yn rhyfeddu y gwasgiad pan dwi'n ymarfer corff, dwi'n yn gallu chwarae y game gair solitêr byr. Beth yw y gêm hwn? Wel, mae'n angen i dilyn y trefn yr Ecuador a pob gair. Felly, os dwi'n yn ganol fy ymarfer corff yn nawr, da chi'n gallu dychmygu fi yn gyntaf yn ganu y gair sydd yn dechrau gyda'r llythryn A, enghraifft arddangos, ac wedi gwneud hynny, dwi'n yn symud ymlaen i'r gair nesaf sydd yn dechrau gyda'r llythryn B, enghraifft bendigedig, ac ati yn yr un trefn drwy hwrch Ecuador. Felly, os dwi'n yn fy ymarfer corff nawr, dwi'n yn gallu dweud arddangos, bendigedig, castell, ac ar gyfer yr pedwerydd llythryn, os dwi'n yn gallu dod o hyd o llythryn sydd yn priodol yn dechrau gyda'r llythryn dwi'n yn gallu ychwanegu gair yn y blaen, enghraifft y gair E, i dod o hyd o gair fel ei chymydog neu ei chyfell ac ati. Ac wedyn dwi'n symud ymlaen i'r llythryn D, enghraifft dwi'n yn gallu dweud gair fel dogfenniaeth, ac felly E, dwi'n yn gallu cynnig y gair Ecuador. Wedyn, y llythryn F, dwi'n yn gallu ychwanegu unwaith eto y gair E i dod o hyd o gair enghraifft fel ei frawd, ac felly i'r llythryn F, dwi'n yn gallu crybwll gair ffwythiant, neu ffrwyth, neu ffrithiau. Felly i'r llythryn eg, unwaith eto, os dwi'n ddim yn gallu dod o hyd yn sydd ymlaen gyda'r gair, dwi'n yn gallu ychwanegu y gair E o'i blaen i dod o hyd o gair fel ei gair ac ati, ac felly, ac wedyn i'r llythryn eng, dwi'n yn gallu ychwanegu yn y blaen y gair fy i dod o hyd o'r geiriau fel fy gymorth neu fy ngymdeithas. Dwi ddim yn gallu cynnig y gair fy nghyfell neu fy ngymydog oherwydd dwi'n wedi ei grybwll yn gynerach. Felly mae'r gair fy ngymdeithas yn ddibynadol. Wedyn ymlaen i'r llythryn nesaf, sef y llythryn H,
dwi'n yn gallu cynnig y gair hyfforddiant. Ar gyfer y lythren I, dwi'n yn gallu cynnig y gair iechyd. Wedyn, i'r lythren L, dwi'n yn gallu cynnig y gair llais. Ac wedyn, i'r lythren L, dwi'n yn gallu cynnig y gair llefrith. Wedyn, dwi'n yn gallu cynnig y gair mamlwad. Wedyn, dwi'n yn gallu cynnig y gair fy nychmygiad. Wedyn, os dwi'n yn gallu dod o hyd o gair sydd yn dechrau gyda'r lythren O priodol, dwi'n yn gallu cynnig y gair o'i flaen fel E i dod o hyd i gair fel ochfygiad. Ac wedyn, ymlaen i'r lythren P, dwi'n yn gallu cynnig y gair perwyndod. Ac efo'r lythren Phi, dwi'n yn gallu cynnig y gair ferorogl. Ac wedyn i'r lythren R, dwi'n yn gallu cynnig y gair ran. Ac efo'r lythren Chi, dwi'n yn gallu cynnig y gair chraid. Ac efo'r lythren S, dwi'n yn gallu cynnig y gair sibrwd. Ar gyfer y lythren T, dwi'n yn gallu cynnig y gair tar gwaith. Ac efo'r lythren F, dwi'n yn gallu cynnig y gair temptasiwn. Ac efo'r lythren E, dwi'n yn gallu cynnig y gair uwd. Ac efo'r lythren W, dwi'n yn gallu cynnig y gair yn wastad gyda'r gair yn tu flaen. Ac efo'r olaf lythren, dwi'n yn gallu cynnig y gair, enghraifft fel ymenyn. Ac wedyn hynny, wedi dod o hyd o'r gair olaf yn y cyfres, dwi'n yn gallu cael ergwyl yn fy ymarfer corff, enghraifft. A dyna ni. Dyna'r gyntaf bwnc yn y fideo hwn. Beth am yr ail bwnc, sef darllen. Wel, yn y dyddiau diweddaraf, dwi'n wedi dod o hyd i sylweddoli nid jyst yn darllen llyfrau sydd yn pwysig ar gyfer i gwellhau fy iaith ac hefyd i dod yn fwy rhugl yn y iaith, ond mae'r fodd o darllen yn holl pwysig hefyd. Os dwi'n yn darllen yn y fodd sydd yn anghywir, gallai hynny yn achosi problem yn hwyrach. Ond os dwi'n yn gallu yn darllen yn y fodd sydd yn cywir, bydd hynny yn helpu i gwellhau fy medryswydd yn y iaith. Wel, beth yw, yn fy meddwl y fodd anghywir o darllen? Wel, pan rydyn ni'n yn dechrau yn dysgu yr iaith, rydyn ni'n angen i adeiladu y gair oddi wrth y llythren. Enghraifft, pan oeddwn ni'n yn dechrau i dysgu yr iaith, rydyn ni'n angen i adeiladu y gair llais oddi wrth y lythrennau L, A, E ac F. I ffarbio y gair llais. Ac pan dwi'n yn gwellhau yn yr iaith, mae'n angen i mi i canolbwyntio arbennig pan dwi'n yn gwrando ar y radio neu gwylio ar y teledu am yr arsyniad cywir ar gyfer y gair, sef llais
ac hefyd i canolbwyntio yn arbennig ar gyfer pob un o'r lythrennau, sef ll, a, e ac th. Ond dwi'n wedi dod o hyd o'r lefel yna o'r meddylfryd ers blynyddoedd i jyst yn canolbwyntio ar yr arsyniad cywer ar gyfer pob un lythyren ac hefyd ar gyfer pob un gair. Pan oeddwn ni'n yn darllen, oeddwn ni'n yn canolbwyntio hefyd am yr arsyniad cywer ar gyfer pob un gair hefyd ac hefyd ar gyfer pob un lythyren. Felly, pan dwi'n yn darllen llyfr ac dwi'n yn dod o hyd o'r gair llaeth, dwi'n yn canolbwyntio ar gyfer pob un lythyren i cynhyrchu y sain sydd yn cywir ar gyfer y gair llaeth. Ond, pan dwi'n wedi cyrraedd at y safon yma o'r siarad y iaith, os dwi'n yn parhau i gwneud hynny yn yr un fodd, dwi'n ffeindio mae'r fodd hynny rhywbeth sydd yn annaturiol, achos nawr mae angen i mi i fod yn fwy cyflym yn fy siarad ac i canolbwyntio ar pob un o'r lythyren ac hefyd ar pob un sain. Mae hynny yn just yn hollol annaturiol ac beth yw y canlyniad o hynny yw mae hynny yn cynhyrchu sain yn fy siarad sydd yn seinio yn naturiol. Dwi'n meddwl mae hynny yn digwydd oherwydd pan dwi'n yn eisiau i darllen yn gyflym, dwi'n yn ymarfer y cyhyrau sydd yn ddim yn gymwys yn gywir o gwmpas fy ngeg. Mae'n angen i mi, dwi'n meddwl, jyst i darllen y llyfr fel dwi'n yn sgwrsio gyda rhywun yn naturiol. A beth i wneud hynny, i darllen y llyfr yn gymwys fel ydyn yn sgwrsio gyda rhywun. Wel, yn fy meddwl i wneud hynny, mae angen i mi i trawsffurfio fy agwedd tuag at y gair. Beth yw y gair? Pan oeddwn ni'n yn dechrau yn dysgu, roedd y gair cymwysiad o lythrennau sydd yn adeiladu syniad trwy'r cymysgiad o'r syniau oddi wrth y lythren. Ond nawr, na mwy. Nid yw y gair na mwy fel hynny. Pam? Achos i fod yn darllen y llyfr fel rhywun sydd yn rhugl, mae angen y gair i fod fel syniad yn unig, fel darllun oddi wrth y dychmygiad. Ond gyda'r gair, gyda'r sain yn unig, nid fel gymysgiad o seiniau y lythren, ond yn unig fel y sain o'r gwasgiad y tympan. Just un gwasgiad ar y tympan. Felly, os dwi'n yn dod o hyd o'r gair llaeth yn y llyfr ar y dudalen, beth sy'n hollbwysig nawr i mi yw i canolbwyntio am y darllen o'r llaeth yn fy nymygiad yn unig, ac pan dwi'n yn arsenio y gair, dwi'n just yn arsenio yr un gwasgiad ar y tympan. Just bwm, fel hynny. Felly pan dwi'n yn darllen y llyfr yn clywedadwy, mae'r just ar y agwedd cynhyrchiad o'r seiniau, mae'r just yn fy profiad just cyfres o gwasgiadau ar y tympan fel bwm, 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 bwm. Os dwi'n darllen y brawddeg mae llaeth ar y ffordd, mae'n just bwm, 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 bwm. Just yn unig fel hynny.
achos dwi ddim yn dylai na mwy i canolbwyntio ar y sain neu i canolbwyntio yn unig ar fy napygiad i cyfathrebu syniad o'r llaeth. Felly, yn fy napygiad, mae'r 4 o syniadau. Yn gyntaf, mae'r syniad mae, wedyn llaeth, wedyn ar, wedyn y fwrdd. Dwi'n jyst yn angen i dychmygu yr darlluniau o'r 4 syniad yn fy meddwl. Ac ar agwedd y syniau sydd yn cael eu cynhyrchu, mae jyst bwm, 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 bwm. Mae'r llaeth ar y fwrdd, bwm, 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 bwm. Jyst fel hynny. Felly, mae'r darllen, darllen neu y llyfr yn dod yn profiad nid o gynhyrchiad seiniau, ond profiad o adeiladu dealltwriaeth i fod yn hollol deallus o'r gwybodaeth sydd ar y darllen. Dyna'r amcen o'r darllen y llyfr yn nawr. Ac wedyn, os dwi'n yn gwneud hynny, dwi'n ffeindio mae'r darlleniad clywedadwy yn ymarfer yr cyhyrau cywir o'n gwmpas fy ngenau, ac dwi'n yn gallu yn sonio yn fwy naturiol yn fy sgwrs. Achos dwi'n na mwy yn bwriadol yn trio i'n cynhyrchu y syniau yn bwriadol, ond nawr mae'r syniau yn jyst mynd allan yn naturiol, heb bwriad o gwbl. A dyna'r ail pwnc wedi ei guddio. Ac ymlaen nawr i'r trydydd gar, sef Blodwen. Yn y dyddiau diweddaraf, dwi'n wedi dod o hyd o'r cynhyrchiad o'r opera gyda Joseph Parry, gyda'r cwmni opera Brimrock yn y Unol Taleithiau. Ar y tudalen ar Wikipedia Cymraeg sydd yn rhestru yr operau yn yr iaith Cymraeg, mae'r unig opera ar y tudalen honno. Felly mae'r opera yma sydd yn pwysig iawn yn yr iaith. Ac ar y diwedd yr fideo hwn, dwi'n mynd i gosod yr gysylltiad i'r fideo ar y YouTube ar y sgrin. Mae'r opera sydd yn hollol swynol, cyfawreddol ac hyfryd, ac dwi yn argymell pob un i gwylio y fideo hwn. Mae'r cynllun neu stori yn hyfryd, ac hefyd mae'r cawdwraeth yn swynol. Hyd at fy gwybodaeth, mae'r unig gynghariad o'r opera hwn sydd wedi ar gael ar y wefan. A dyma'r trydydd gar. Beth yw yr 4th gar? Mae'r 4th gar yw fformat. Wedi gweld yr opera ar yr teledu, roedd ni'n yn ysbrydoli i gyfansoddi fy'r opera fy hun yn yr iaith Cymraeg hefyd, ac yn spas o deiti hanner, ddim wedi dod o hyd o'r holl cynllun neu stori yr opera dwi'n eisiau i gyfansoddi ac hefyd i creu. Ac beth dwi'n eisiau i dweud am hynny yw sut roedd ei mor hawdd i dod o hyd o cynllun ar gyfer yr opera sydd dwi'n eisiau i creu. Pan dwi'n yn ystod i lawr ar y ffordd ac yn bwriadol yn trio i greu stori neu cynllun
mae hynny yn mor anodd I wneud I ystyried lawr gyda tudalen papur gwag ac I ysgrifennu yr stori fel hynny. Ond pan oeddwn ni'n I trio I greu cynllun ar gyfer opera, pam oeddwn ni'n yn gallu I dod I hyd o'r cynllun yn hollol wreiddiol yn y spas o hanner awr. Wel, I dod yn ôl i'r fy fideo ynglyn at fy gerdd yn diweddaraf, dwi'n meddwl y rheswm yw os mae'r fformat yn eisoes yn bodoli, mae hynny yn gwneud y holl byd o gwahaniaeth I fod yn gallu I creu rhyw cynllun neu stori ar gyfer nofel neu ar gyfer chwarae neu opera. Achos os mae gyda fi fformat wedi yn bodoli, enghraifft yn y fformat opera, os dwi'n yn gyntaf yn penderfynu pa faint o actau ac hefyd pa faint o golygfeydd, mae hynny sydd yn fy nghalluogi I gwau cynllun o gwmpas yr actau ac hefyd o gwmpas y golygfeydd. Felly, os mae gyda mi eisiau I ysgrifennu nofel, mae'r gyda fi nawr fodd I alluogi fi I wneud hynny. Dwi'n jyst yn angen I dychmygu y nofel fel chwarae neu opera ac felly I yn gyntaf yn penderfynu o'r fformat pa faint o actau, pa faint o olygfeydd yn pob un o'r actau ac wedyn I greu neu I gwau y stori o gwmpas yr golygfeydd ac hefyd o gwmpas yr actau gyda'r cymeriadau wedi eu penderfynud yn gyntaf hefyd. Mae hynny yn gwneud y holl proses yn mor fwy hawdd I wneud. Wedyn sydd ymlaen i'r pwnc nesaf, sef llais. Dwi'n jyst yn angen I dweud dwi'n wedi darganfod yr ehangder o'r fath o llais pan oes ni'n yn trio I cyfansoddi cerddoriaeth ar gyfer yr opera newydd. Mae'r 6 fath o llais, sef oddi wrth yr isaf i'r uchaf. Mae'r bass, y baritone, y tenor, y contralto, yr alto ac wedyn y soprano. Yn bob fath o llais mae'r ddwy wythawd o amrediad neu gwmpas. Yn y bass mae'r amrediad neu gwmpas yn dechrau ar nodyn A sydd dros wythawd ac hanner islaw y nodyn ec canol ac mae'r amrediad neu gwmpas yn rhedeg hyd at yr A sydd trydydd mwyafrif yn uchod i'r ec canol ac wedyn mae'r amrediad y bariton yn dechrau ar y nodyn eg sydd wythawd ac hanner yn is na'r ec canol ac yn rhedeg hyd at yr eg pymthed yn uwch na'r ec canol ac mae'r tenor yn dechrau ar nodyn B just yn wythawd islaw yr ec canol ac yn rhedeg am 2 wythawd hyd at y B bron wythawd yn uwch i'r ec canol. Ac gyda'r lleisiau benywaidd mae'r contralto
yn dechrau ar llythryn F, hanner ethawd islaw yr eg canol ac yn rhedeg am 2 wythawd hyd at yr F, sydd wythawd ac hanner uwchlaw yr eg canol, ac gyda'r alto mae'r hon yn dechrau ar A, trydydd lleiafrith islaw yr eg canol ac yn rhedeg am 2 wythawd hyd at yr A dros wythawd a hanner uwchlaw yr eg canol, ac gyda'r soprano mae'r hynny yn dechrau ar y eg canol ac yn rhedeg i'r eg 2 wythawd uwchlaw yr eg canol. Ond ar gyfer pob un o'r 6 llais yma, beth yw yr allwedd sydd yn gorau ar gyfer pob un fath o llais? Wel, os ydw i'n antybiad, mae'n gwell i'r llais i dechrau rhywle tuag at yr ardal is yn yr amrediad, ac i gorffen rhywbeth yn yr un ardal. Byddwn i'n dweud yn yr llais bas, gyda fe yn dechrau ar yr eg, byddai y tonig ar gyfer llais bas yn gwell i fod rhywle ar yr nodyn, er enghraifft B, 5 uwchlawr yr nodyn welod, ac yr un peth gyda'r pob un fath o lleisiau, felly gyda'r llais baritone, gyda'r baritone yn dechrau gyda'r nodyn eg ar y welod, efallai byddai yr nodyn D 5 uwchlaw i'r nodyn welod, yr nodyn tonig gwell, ac hefyd gyda'r llais tenor, efallai byddai y nodyn F cras 5 uwchlawr nodyn welod B, ac yr un peth gyda'r lleisiau benywaidd, gyda'r llais contralto yn dechrau ar y nodyn F, efallai yr nodyn ec canol byddai gwell. Felly gyda'r llais alto sydd yn dechrau gyda'r nodyn A ar y welod, efallai byddai y nodyn E yn well fel nodyn tonig, ac felly gyda'r llais soprano sydd yn dechrau gyda'r nodyn ec canol ar y welod, efallai byddai yr nodyn eg 5 uwchlaw tonig sydd yn well ar gyfer y llais hwn. Felly, rydyn ni wedi cuddio 5 pwnc yn y fideo hwn. Pwy felly oedd darllenydd o'r darllun yma? Ac hefyd, beth yw y teitl o'r darllun? Wel, y darllenydd yw rhywun oedd o'r Rwsia sydd yn galw Alexei von Jawlensky. Roedd ei yn byw rhwng y blwyddyn 1864 i 1941, ac roedd y darllun wedi ei peintio oddeutu flwyddyn 1910. Ac enw y darllun yw Bywyd Llonydd gyda'r boteli a ffrithau. Diolch yn fawr am eich ymuno gyda fi
yn fy amser egwyl cinio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.